Sun teng le mi khat chu a imu tai, a imu na ahile, lupna chung in imu jong le, ahung kha teng le, ברכת התורה thasei ngai lou pi chu. Jan ahile vang, הישן על מיטתו, אפילו זמן מעט, lupna chunga tai ga kijam lha, akeng ga phat tai lo, ta, amit chomkhat sen chu imu lha ahi chu. Ahung kha le minute 10 chu. Phat chu, phat lut lou pi chu, ahivang imu lha ahi chu. He thim vam. Chomcha jeng jong a imu lha ahile, ahsi thum so jo va kona. Mithi tai ברכת התורה thasei kit ngai ta chu. Torah sim kit ngai. He thim vam jan khojin jong ki mong mong a chuti chu a la kha. Ahivanga, כשיגיע עמוד השחר, לא יברך שוב. Achuti chu atho doh pai pai ta ahile, khovah jou teng le bracha thasei ngai tapoi ti. אך אם לא ישן על המיטה, אלא נרדם על כיסא, ahivang touna chunga imu lha ahi a le vang, אינו מברך ברכת התורה אלא בעמוד השחר. ברכת התורה thasei ngai tapoi. Lupna chung khel khel a. Chomcha jeng jong le, touna imu lha ho vang chu, bracha thasei ngai tapoi. He thim vam, שנת קבע kisim lou ahi chu. מכל מקום, מי ששכב על גבי ספסל, שצירף כמה כיסאות יחד, ahivanga. Hiti tai, touna thum le li ta do khom a chunga ta imu chu, imu lha ahi chu. He thim vam. Imu tah tah imu, שנת קבע hi ahi ta chu ama dinga. Touna chunga imu chu thil nom chu hilou pi chu ahivang. Ado khom a hung kipha la imu chu. Khatvei le hospital a dong a kigan si nom ahi chu. Nana. Hiche bang chu hung hi teng le, halacha dungjuiya, ama chu a imu lha שנת קבע imu a kisim in tin, bracha thasei ngai ding ahi e ti jong kha teng le.